ungaze ungayiqondi uba yintoni lento yenza uba umtshakazi abe mdala unomama zalo. Wena ungayazi uba yintoni yenza loo nto. Ndiyibone ngapha emqonci loo nto leyo. Hlo mama apha ubhizi fonishela umama wakhe uba hey mama ndizawuzana lo makoti. Uthi umama hayi uthi umama hayi khawuze naye mntana kodwa ngiqanda imbona. Uteze ifikile ndilapha phofu kulo mzi nabo ndifone nemfuso ngapha eRhawutini ba imfoni ndifuna xa ufika apha endlini ento zombane ube ukhona nawe ukwenza into ukubonise kakuhle ngale mini zabe ndifika nomshakazi. Phofu ke kwangoku Afrika nayo ndibuze ndimazi kwa umama ke ndibuza apha kuye mfoni kubani umama naye makho uhlala eRhawutini nango athi hayi lo mntana ndilina adangi lo mntana lo ndihamba naye lo kulo nto izamtshata ndike hayi mhle kakhulu ihlo hayi mhlapho caba ke kufika phakathi endlini udiva umama ke sithi indoda khawuza apha erumini evene embonile kumabhodi khawuzi ndize ndiyangumzela kwela cala hayi mntanam hayi ubungenwe yintoni lo mdala naku hayi lejepho hayi mama unemali uyasabela umama uthini mntanam unemali hayi mthatha hayi suka wethu zinto zakhona ezi akho nto yenza nto nge-age awunasala uthi hayi akho nto yenza nto nge-age mntanam mthatha ndinamjongo lo nobona abantwana abapaka ufolo itafile nezitulo zakhe